Мадзал бацӕттӕ кодтой районы историон музейы кӕрты районы спорт ӕмӕ культурӕйы хайадтӕ бацархайдтой, цӕмӕй та радон хатт ӕрӕмысӕн дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры ӕрцӕугӕ цаутӕ ирон адӕмы хъӕбатырдзинад ӕмӕ иудзинад равдисын нӕ адӕмы сӕрибардзинады сӕраппонд. Абон мах ӕртымбыл стӕм ам, цӕмӕй банысан кӕнӕм ирон адӕмы хъӕбатырдзинад ӕмӕ иудзинады бӕрӕгбон. Хуссар Ирыстоны фӕсивӕд кӕцы ӕртымбыл сты Згъудеры ӕрсӕвӕны, кӕрӕдзимӕ сӕ къухтӕ радтой ӕмӕ не рбауагътой знагы мидӕмӕ. Мӕ абоны бон мах ам фӕндыд йӕ уыцы мадзал ауадзын, цӕмӕй йӕ ныры районы фӕсивӕд дӕр зоной, абон цы бӕрӕгбон у, Ирыстоны хъайтартӕ цы хъайтардзинад равдыстой, ӕви тыххӕй. Битарты Бесарион куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фыццаг рады дӕр фӕндыд нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ равдисын. Знаг-иу сӕм куы рбацӕйввахс кодта, уӕд-иу фехъусын кодтой хӕстон гӕнӕхтӕй. Арт-иу скодтой гӕнахы сӕр ӕмӕ абон ахӕм ныффенӕн уыд мадзалы дӕр. Ирон адӕми фӕдисхъӕр куы фехъуыстой, уӕд уыдысты ӕмвӕд ӕмӕ ӕмзонд. Афтӕ уыд 30 азы размӕ дӕр дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры хурскӕсӕны рдыгӕй горӕтмӕ гуырдзиаг экстремисттӕ куы рбацӕйцыдысты, уӕд дӕр. Цас ӕвирхъау федтам. Ӕмӕ хӕуцы диссӕгтӕ, цӕмӕй махӕй рох ма уой, цӕмӕй сӕ зӕрдыл дарой ӕмӕ зоной, ӕмӕ цыфӕнды рӕстӕджы дӕр цӕттӕ уой, мӕнӕ ацы бон Цхинвалы бацӕуӕны чи лӕууыди, уыдон ӕмӕ гуырдзиаг агрессорты мидӕмӕ чи нӕ уагъта, ӕмӕ уыдон ӕхсардзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинад уа нӕ кӕстӕр фӕлтӕрмӕ, ӕуыл сӕ хъӕуы ахуыр кӕнын. Ирыстоны зын рӕстӕджытӕ се мдзӕвгӕты равдыстой фысджытӕ дӕр, ахуыр сӕ кӕнынц фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕр зоны, цавӕр зындзинӕдтӕ бавзӕрста Ирыстон. Ариаг туг нӕ дадзинтӕм ызмӕлы, Нӕ бӕллиц у сӕрибарӕй цӕрын, Мах удгасӕй нӕ баныгӕндзӕн ничи, Ирон лӕг зоны кадимӕ мӕлын. Мадзалы хайад цы фӕсивӕд райста, уыдон скад кодтой 30 азы размӕ уыцы бон знаджы раз чи рлӕууыд ӕмӕ сын сӕ фӕндаг чи рӕхгӕдта, уыцы хъӕбатыртӕн. Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.